Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring aya di Desa Pancak Suji, Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur. Tuh ada yang garap sawah baraya. Bani ararindah kieu di perkampungan asli baraya. Perbatasan Kampung Cisarua. Ini ararindah baraya tuh. Bapak nuju naplak. Nuju naplak di Serang. Mantap. Pasawahan nu aya di Jawa Barat. Ini ararindah di baraya. Oh, punten Pak. Dia nuju naon, Dek? Tuh si Dede, nuju Arameng. Dede puntennya. Bu. Ya mah kekurilingan, Bu. Ini ararindah kieu baraya tuh. Salah satu perkampungan. Bu, ieu teh kampungan, Bu? Cisarua, desana. Ora Rancagoong. Kampung Cisarua cenah baraya. Desa Rancagoong. Kecamatan mana, Bu? Cianjur ya? Oh, Cilaku. Ini indah kieu baraya. Bu, ngiringan, Bu. Ngiringan, Bu. Videoan. Masyaallah, warahmatullahi. Kampung Cisarua. Punten ya, Bunya. Pak. Masya Allah, ya Kampung Cisarua mantap pisan. Yang ada si Bapak. Pak nuju naon, Pak? Punten ya banyak. Ya nuju videoan, Pak. Mantap muhun. Tuh. Kanggo kana YouTube, Pak. Masya Allah, barakallah. Pisin neng. Oh iya. Kampung Cisarua apa itu Pak? Kampung Cisarua. Ya, Desa Rancagoong cenah baraya. Tuh, mani ararindah ka dia mah. Dede punten ya. Pak. Ayo Pak, orang kapal kidul Pak. Lemur kuring dua-dua. Nih ararindah ka dia mah. Perkampungan asri baraya. Ini ararindah kieu baraya tuh. Salah satu perkampung Cisarua. Ada rumah di bawah. Ada warung. Masih banyak orang di sini baraya. Mantap pisan.
Neng. Oh. Terus Dede menuju main cenah baraya. Jalan-jalan. Jonon A. Punten A. Jalan-jalan ya A. Ya. Ya jalan ke mana nih ya? Ka lembur. Jarak lemping baraya ka dieu. Sepi baraya. Oh, Kampung Cisarua itu baraya. Desa Rancagoong, Kecamatan Cianjur. Mantap baraya. Masih asri baraya ka dieu. Perkampungan. Masih kebun baraya ka di sini. Dede, ke mana Dede? Ke warung? Ke warung? Oh, nya. Ayo Dede. Mi sepi kieu baraya. Mun peuting pasti serem baraya ka dieu teh. Mengisi mana Ibu? Punten Bu. Mohon Bu, biasa videoan Bu. Mau kana YouTube Bu. Masya Allah, marhaba. Tuh, ibu-ibu. Wih, di undangan baraya. Oh, punten Bu. Punten. Mantap baraya. Mantap. Kayak di perkampungan paling kidul ya. Cisarua Legok.